kita fikir sesemula itu. Okey, kerana apa yang kita dapat di dunia ini sebenarnya patut diartikan dengan apa? Satu term yang lain dipanggil sebagai al-ibtila. Apa dia? Suatu ujian, suatu cubaan, suatu dugaan, suatu test, suatu examination. Apa jul didapat dunia ini? Kenapa dapat? Kena ingat, dunia ini bukan darul jaza. Dunia ini bukan tempat atau hari pembalasan. Dunia bukan tempat. Dunia ini bukan tempat pembalasan. Walaupun ahli lisan beberapa ketika hadis ataupun para ulama mengatakan kalau kita ingkat apa-apa, kita akan dapatlah balasan di dunia lagi contohnya. Ataupun kalau kita 3 semayang, ada dia punya akibatnya di dunia lagi. Tapi perhatikannya sebenarnya itu bukan lagi pembalasan. Maknanya itu pembalasan. Pembalasan sebenarnya sana tu, belum di sana. Di akhirat nanti, bila kita mati nanti, itulah pembalasan kita. Dalam kata lain, apa yang kita dapat sekarang, baik sihat kita, baik kita kata sakit kita, baik kaya kita, baik miskin kita, baik susah kita, lapar kita, ini semua adalah cobaan. Betul lah kena juga cobaan. Kena pun cobaan. Dia percaya dia cobaan. Saya rasa dia pantas saudara sikit. Okey, cobaan. Sebab bagi dia cobaan bukan betul. Dan itulah hakikatnya. Apa yang kita dapat disebut cobaan. Jadi di sini kita jangan terlampau confident. Walaupun kita rasa kita nak benda itu, tapi jangan terlampau overconfident. Bila mana kita dapat nikmat, kita rasa tengok Allah sayang aku, hidup tenang, selamat, aman, damai. Dalam hal inilah kita beringat tempat lain nampak di Syria, di mana, di Mesir, di mana lagi, semuanya baru. Kalau kita kata ada balik Tuhan kat mereka, balik Tuhan kat mereka. Malaysia ni aman, tenang dia. Kita tuan-tuan beringat, kita ni semua orang yang soleh. Boleh kita rasa macam tu? Boleh, tetapi jangan terlalu overconfident. Kerana apa? Belum tentu lagi dengan aman, tenang, tenteram kita ini, kita berada dalam satu lingkup barakah Allah yang sepenuhnya. Dan belum tentu lagi mereka yang hidup ada kat sana, yang kerja kacir, yang pegang, yang bunuh, berada dalam keadaan balik Allah. Belum lagi tak. Ya. Kita kena lihat dia ini bersifat dia boleh saja berlaku timbal balik yang sangat mudah. Yang penting adalah dunia ini adalah darul ibtila, iaitu tempat kita ini diuji sampai kita mati. Itu sebab saya sebut sakaratul maut. Dr. Ustaz Zali sebut minggu lepas, sakaratul maut mabuknya tu. Kita rasa mabuk macam kita mati itu sakitnya, sampai kita rasa macam mabuk. Itu kemuncak daripada ujian yang kita hadapi nanti. Dan perit dan susahnya lebih kita nak mati nanti. Sallallahu alaihi wasallam, wa'budullaha biridha fa in lam tastati' fa bis-sabri 'ala ma takrahu khairun katsir. Artinya, berbuat oleh kamu ibadat akan Allah Taala dengan redha akan Dia. Maka jikalau tiada kuasa engkau akan yang minta itu, maka di dalam sabar atas yang engkau benci itu kebajikan yang amat banyak. Tentang sekalian, kenapa kita sembah Allah? Ubudullah, sembah kepada Allah. Kita tahu kita sembah Allah sebenarnya adalah untuk kita mendapat suatu terkata hakikat penyerahan diri yang sepenuhnya. Tuan-tuan, bila kita beribadat, ini yang kita nak. Kita nak kita mendapat hakikat pengabdian diri yang sebenar. Kalau kita tak dapat ini, kita cuba pergi. Dan dalam satu level yang lagi, ibadat ini sebenarnya adalah untuk kita mendapat apa? Mendapat kita katakan sebagai suatu keadaan, perasaan yang kita berada bersama-sama dengan Allah.
kita berasa dengan Allah. Ini kita kata satu kedua yang lebih tinggi lagi. Kalau kita tak tahu tuan, bermakna kita masih dalam konteks ibadat yang disebut sebagai semacam ritual sahaja. Okey, iaitu kita datang ibadat, kita solat, kita puasa, kita haji, tetapi ruh kita ni tak boleh merasai yang kita beribadat selain daripada Allah dengan sesungguh-sungguhnya. Atau kita merasa kita semacam bersatu dengan Allah. Mungkin ada orang yang faham lain, dia rasa tak betul, rasa bersatu dengan Allah, macam nak bersatu dengan Allah, sedangkan Allah di tempat yang lain. Tuan-tuan, dalam hal ini tasawuf dalam pada kita, bila kita ibadat dan erti yang sungguh-sungguh, kita akan nampak Allah sahaja dalam atas masa kita ibadat. Kita tak nampak yang lain. Itu adalah suatu kemanisan dalam ibadat. Dalam ini disebut, kalau kita beribadat, kita ni disuruh supaya apa? Okey, berbuat dengan ibadat Allah Taala dengan redha dia. Kita redha kepada Allah. Maksudnya apa tujuan ibadat kita buat tadi? Kita kena redha. Okey, ini kalau dia orang yang nak belajar, mungkin dia buat ibadat dia rasa susah. Susahnya nak puasa. Susahnya nak sembahyang. Okey, bagi level tuan dan sekalian, bukan level ibadat yang khusyuk lagi. Pertama adalah level ibadat yang lebih tinggi. Contohnya apa? Ibadat malam, ibadat makin pukul 4 pagi, 4:30 pagi, ibadat. Ini level kita sudah. Level di mana kita menangis, kita berindu dendam, kita menyatakan pengharapan kepada Allah pukul 4 pagi, pukul 4:30 pagi. Sekadar yang tamu ini semuanya dah beres. Okey, makna kita redha, kita mengharapkan Allah punya apa nama bantuan kepada kita. Dan jika kita kuasa untuk akademik itu, maka dasar sabar atas yang terbenci itu kebalikan yang amanah. Cuma kadang-kadang dalam kita melaksanakan ibadat tadi, ibadat kita terlihat melaksanakan apa yang Tuhan suruh ataupun meninggalkan apa yang Tuhan larang, itu ibadat. Tuhan suruh apa? Kita buat ibadat. Tuhan larang, kita tak buat ibadat. Okey, kadang-kadang kita nak berkesukaran dalam kita nak menggunakan apa yang disebutkan sebagai suruhan dan larangan tadi. Cuma sini sebutkan kalau kita sabar, terredha dengan begitu, maka kita nak membaca yang hanya benar. Okey, ini kita lihat bagaimana peranan redha dalam ibadat. Yakni sehingga dalam engkau berbuat ibadat kepada Allah Taala itu dengan redha, yakni dengan suka hati. Dengan suka hati. Okey, hati juga disebut sendiri. Kita buat ibadat ini dengan kita merasakan kita sendiri nak melaksanakannya. Kita sendiri nak buat benda itu. Bukan satu yang kita kata macam terpaksa. Bukan kita kata macam sudah kebiasaan kita buat. Tapi dengan kita sendiri nak. Bukan sekadar kita suka, tapi kita sendiri redha apa yang kita buat tadi. Maka jikalau tiada kuasa akan jadikan itu, maka dalam engkau berbuat ibadat itu dengan sabar, yakni dengan menahan akan kesusahan ibadat itu. Kita disuruh sabar dalam melaksanakan ibadat. Siapa yang pergi haji tahulah, bukan mudah nak melaksanakan haji. Ya, bukan? Kalau haji dah ada, susahnya nak melaksanakan ibadat haji tadi. Maka dia sendiri disuruh bersabar. Disuruh redha, sabar dengan cubaan susahnya melaksanakan ibadah haji. Kita belum lagi mencapai tahap ibadat yang kita kata dalam konteks jihad fi sabilillah dalam bentuk angkat senjata. Ini pun bukan perkara yang mudah. Okey, bukan semua orang mampu melaksanakan. Tak semua boleh buat. Okey, kalau kita kata polis, askar dan seumpamanya mampu melaksanakannya, sebenarnya kalau mereka memahami perkara ini, hakikat ini, pahala yang sangat besar sentiasa berada bersama dengan mereka. Bayangkan tinggal isteri ketiga hari raya, ketiga puasa, tak jumpa isteri selama sebulan atau lebih. Kita tak boleh buat dapat, mereka boleh buat. Sabar dalam cubaan melaksanakan pada bertanggungjawab. Okey, ini satu perkara yang besar yang mereka buat, dan sebenarnya atas mereka itulah menyebabkan keadaan kita aman tentera. Contohnya begitu. Jadi maknanya sabar juga akan berlaku dalam ibadat tadi. Dan Nabi SAW, "Iza habballahu 'abdan
talahu fa in sabara ijtabahu wa in radiya istafahu. Artinya apabila kasih Allah Ta'ala itu akan hambanya, maka memberi ia akan dia pada. Ya Allah, ini yang kita tak sanggup ni, ya? Ini yang kita tak sanggup nak dengar dan tak sanggup nak hadapi. Tapi Nabi kata inilah hidupnya. Okey, apabila kasih Allah Ta'ala itu akan hambanya, maka memberi ia akan dia pada. Itu yang saya kata tadi. Nikmat yang kita dapat tadi belum tentu Allah kasih. Apa-apanya Nabi kata kalau Allah kasih, dia bagi bala. Ya, adakah kita ni belum diterima sebagai kasih Allah? Sebab tak ada di bala. Jangan kita kata Allah, ya Allah, yang tu bilang aku bala yang banyak. Betul. Okey, kita tidak boleh berdoa minta bala turun pada kita. Jangan imam berdoa apa? Minta apa? Bala itu dijauhkan. Minta bala itu dihindarkan dari kita. Itu yang sepatutnya. Tuan-tuan sekalian, Allah SWT, Allah Azza wa Jalla, Allah Zul Ikram adalah Tuhan yang mengetahui setiap keadaan kita. Dia tahu kita semua ni. Janganlah kita kata Allah tak tahu. Dia tahu. Kita ni, orang ni macam ni, apa dia punya kelebihan, apa kekurangan dia, apa dia punya kata-kata masalah dia, dia tahu. Masalah kita ni, setiap individu ni sebenarnya tak sama. Tak sama. Okey. Dan kadang-kadang masalah yang kecil di si A, pada sisi pulang B itu besar sangat. Masalah pada sisi itu besar, CD kecil dia. The same problem. Tapi bagaimana dia menangani masalah itu berbeza. Contoh dia. Okey, Tuhan tidak akan berikan cubaan itu dalam bentuk semua sama. Tidak. Dia akan bagi mengikutkan hati orang tadi. Cuma yang kita minta adalah, ya Allah, janganlah Kau berikan kepada aku cubaan dugaan yang aku tak mampu menghadapinya. Itu je. Mintalah doa tu banyak-banyak. Bagi lain tak apa, tapi janganlah dari cubaan dugaan, test, examination yang aku tak perlu. Itu je. Yang itu kita tidak tahu sebab kita tak mau kita jadi orang yang dengan test tadi luluh iman kita. Habis kita punya keyakinan kepada Allah, terus kita suzon kepada Allah. Ini yang kita tahu. Yang lain tak apalah, kita terimalah apa yang Allah bagi. Okey. Sama lagi, okey, apabila kasih Allah Ta'ala itu hambanya, maka memberi ia akan dia bala. Maka jika ia sabar dan secaya kasih ia akan dia, dan jika ia redha dan secaya memilih ia akan dia. Di sana ada pengajaran yang besar, ada ganjaran yang besar. Kalau kita sabar, Allah akan kasihkan kita. Kalau kita redha, Allah akan pilih kita. Maknanya you are the selected people yang merupakan kasih Allah. Semua Rasul, semua Nabi, inilah dia punya rutin harian kehidupan. Ini rutin harian kehidupan kita. Okey. Dan selain SAW dalam diskusi Allah Ta'ala, Anallahu la ilaha illa ana, faman lam yasbir ala balai lam yashkur li na'mai wa lam yarda li qada'i falyatlu rabban siwai. Artinya dalam diskusi firman Allah Ta'ala, akulah Allah, tiada Tuhan melainkan aku, maka barang siapa tiada sabar atas balaku dan tiada syukur ia bagi nikmatku. Inilah pertama tadi dia tak syukur dengan, dia tak sabar dengan bala, dia tak syukur dengan nikmat, dan tiada redha dengan qadaku. Tiga perkara ya. Okey, maka hendaklah ia tuntut akan Tuhan yang lain daripada aku. Keras hadis ini. Tiga perkara. Okey. Pertama apa? Dia tak sabar atas bala tu. Tuhan bagi ujian, dia tak sabar. Dia marah. Okey. Dia bertindak agresif. Okey. Dia menuju